siang guys nih tadi pagi casting tapi hujan nggak bisa bawa kamera dan boncos. Ini kita mau kembali lagi, mau coba lagi balas dendam. Peruntungan kita mau balas dendam, muka-muka ada ikan yang mau menyambar. Siap, ikuti gokil, besang gilang-gilang, mantap.
Wih. Wih. Merunduk aku merunduk. Atasnya karang dangkal. Wih. Apa sawas merunduk? Wih. Sawah. Wih. Wush. Wuhu. Woi. Masih itu, bro. Lanjut. Hah? Apa nih? Hah? VPE. Penting pegangan. Mau samping nggak masalah. Yo. Wis. Patah sih, Ya, kita habis dari spot tadi, spot lumayan ekstrim. Kita lewat pinggir-pinggir, susah nyampe spotnya. Ternyata masih boncos juga. Like dan subscribe, terima kasih. Minta dukungannya biar kita bisa mancing terus. Nah, ini sama Master Erika pasang gilang-gilang. Oke.